PCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Lunes. Kami ang maatod kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Terralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, drug den sa Legao City narumpag kan Philippine Drug Enforcement Agency Albay, tulong lalaki arestado. Sobra sanggatos na mga Bicolanong MSMEs mapartisipar sa ika-31 na Orgulyo kan Bicol Trade Fair sa SM Mega Mall sa Mandaluyong City sigun sa DTI. Koordinasyon asin pagtabangan kan Forces Armadas kan Pilipinas asin Philippine National Police mas pinakusog sa pagmantinir kan pasi-orden sa Kabicolan. Selebrasyon kan World Animal Day sa Albay Park and Wildlife matrayumpong ginibo sigun sa Albay Veterinary Office. Sa lado nasyonal, Senate President Chis Escudero pigsusulot kan kapartido kudita buhay pa. DOJ uulangon an pagsumitir nin kandidatura ni Alice Guo. May tulong basihan para sa posibleng diskwalifikasyon kay dating Bamban Mayor Alice Guo. Dalagan ka naging pagsumitir nin COC Asincona ikinaugma kan PPCRV. Sa ibang nasyon, US military nagkondukta nin air strikes sa kuta kan mga Houthi rebels. Baretang Sports, San Miguel Beermen laog na sa semis kan 2024 PBA Governors Cup matapos malusutan ang Converge 5 Rexers sa kawat na ginibo sa Henares Center sa Antipolo. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mas pinakusog pa ang koordinasyon asin pagtatabangan kan Forces Armadas kan Pilipinas asin Police Regional Office 5 para sa pagmantinir kan seguridad asin pasi-orden sa riyon. Inanaging resulta kan pagbisita sa Camp General Simeon Ola ni Colonel Losmindo Mamawag kan Philippine Army kay PRO5 Regional Director Brigadier General Andre Dizon kung sain na pag-urunan ang manunungod sa paparaning Kasangga 24-2 sarong ensayo sa pagultanan kan Pilipinas asin Australian Army. Sigun kay Mamawag, ang Kasangga 24-2 ang mataunin bagong kasanayan asin kaaraman sa mga miyembros kan Forces Armadas na makikinabang sa mga bagong teknolohiya asin estratehiya ali sa mga Australian counterparts. Nagpapasalamat man si Dizon sa pagbisita ni Mamawag asin nagpahayag ni suporta para sa mga inisyatibo na may katuyuhan na mapakaray ang operasyon kan Forza sa riyon. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Pig-inggan niya kan Department of Trade and Industry Bicol ang publiko na suportaran asin magbakal nin mga produkto kan sobra sa sanggatos na mga micro, small and medium enterprises na mapartisipar sa ika-31 Orgulyo kan Bicol.
o OKB Trade Fair sa SM Mega Mall sa Mandaluyong City poon Oktubre 9 sagkod 13, 2024. Sigon sa DTI Bicol, ang nasabing aktibidad, ang pagpapahiling kan cultural heritage asin inobasyon kan mga Bicolanong negosyante na maibidaan sa indang mga produkto sa mas mahiwas na merkado. Kaibahan sa mga pwedeng mabakal digdi, ang mga local delicacies, manlain-lain na produktong pagkaon asin non-food items, an OKB Trade Fair. Ang bubuksan alas 3 nin pagkahapon sa Oktubre 9, 2024 sagkod 13, 2024 asin magiging bukas sa mga local asin internasyonal na parabakal. Inumaw na ako Bicol Party List Representative Elisol Dico, pamayokan House Committee on Appropriation, si Presidente o ang administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos dalan sa matriyumpo na pagbaba kan inflation na nagluya sa pinakahababang level sa laog nin sobra 4 na taon. Sigun sa Philippine Statistics Authority, nagbaba ang inflation sa 1.9% kan Setyembre, hali sa 3.3% kan Agosto, asin harayo sa 5.1% na narestro kan Setyembre kan nakaaging taon. Ipiniliwanag ni National Statistician Dennis Claire Mapa na ang pagbaba dalan sa base effects asin pagbaba kan presyo ni mga pangenot na barakalon arog kan bagas, gugulayon, sira, karne, asin, gasolina. Ang average inflation po in Enero sa Setyembre nasa 3.4%, nalaog sa target kan gobyerno na 2 hasta 4%. Sigun kay Kong Saldi, ang whole of government approach kan administrasyon kay banan ang pagbawas kan tarifa sa imported na bagas na kakatabang para pakusugon ang presyo asin gibuhon na mas abot kaya o barato ang mga barakalon para sa mga Pilipino. Alagad, sinabi niya na dapat ining sabayan nin pangmahaluyan na estratehiya, partikular na ang mga legacy projects kan Presidente sa food security tanganing mapakusog ang lokal na produksyon kan agrikultura. Idinugang pa ni Kong Saldi na dapat tawan ni atensyon ang pagpapakusog sa seguridad sa pagkakan sa paagi kan pagsuporta sa satuya mga paraoma, araw kan pagpapakaray kan sistema kan irigasyon, pagpatindog nin mga post-harvest facility, asin pagtao sa mga paraoma nin access sa mga dekalidad na banhi asin modernong teknolohiya. Naging matrayumpo ang naging selebrasyon kan 2024 World Animal Day kan nakalihis na semana sa Albay Park and Wildlife sa Barangay Bugtong, Legazpi City. Sigun ini sa Albay Veterinary Office kung sa inasad 27 tagsadiri nin ayam, nag-aprobitsyar kan libreng deworming asin 15 naman an para sa libreng anti-rabies vaccination kan sa indang mga ayam asin ikos. Ang selebrasyon ngunya na taon an may temang The World is Their Home Too, kung sa ina sa 90 veterinary medicine students and agriculture majors hali sa Bicol University Ginubatan Campus ang nagpartisipar. Kaibahan na ang mga fur parents na nag-atendir sa mga lectures manungod sa responsible pet ownership, rabies awareness as in wildlife conservation and protection. Kinarampag ni Albay 3rd District Congressman Didi Cabredo ang Department of Public Works and Highways na i-review ang disenyo kan road drainage sa ipinapagibong proyekto sa sahin na sakupan na distrito. Sigun sa iya, nanutaran niya na nagpapadagos ang road widening project with drainage na pagigibo kan DPWH sa Barangay Baay, Ligao City. Alagay sa pakikipag-uron sa gobyerno lokal kan Ligao, sinagkaparang residentes nagbutwa ang mga concern na presenting disenyo posibleng maging kausa nin pagbaha sa lugar. Katakod kini, hinagad niya sa DPWH na adalang giraray ang disenyo asin makipagtabangan sa LGU pati na mga residentes tinganing maiwasan ang anuman na posibleng issue. Sarong Memorandum of Agreement ang pinirmahan kan Department of Trade and Industry Albay Provincial Office, Philippine Geothermal Production Company Incorporated asin Tiwi Ascenso para sa mga micro, small and medium enterprises sa Tiwi Albay. Sigun sa DTI Albay, kaibahan sa mga nagpirma si DTI Albay OIC Provincial Director Noel Bunao, PGP
CI OIC Business Development Division Head Maria Salvacion Makasinag, asin si Tiwi Ascenso President Fidelizet Conde. Katuyuhan ka nasabing MOA signing, iyoan mapakusog asin mapahiwas an kasanayan kan mga MSMEs sa munisipyo para maging matalubo an sa indang lokal na pagnenegosyo na makakatabang sa indang hanap buhay magin sa ekonomiya kan banwaan. Sarong drug din sa Lagao City ang narumpag mantang tulong lalaki ang nadakop kan mga personalis kan Philippine Drug Enforcement Agency Albay sa ginibong drug bypass operation kan nakaagi Aldao. Sigun kay Albay PDEA Provincial Officer Noe Brigel alas 12:17 nin pagkauto kan nakaaging Aldao kan maging matriumpo ang sendang operasyon sa barangay Tinago kan nasabing syudad kung saan nadakop ang sarong 42 anyos, 22 anyos asin 19 anyos na persona. Nakuaso sa ng posisyon ang 15 gramo nin pigtutuburan na Cebu na may kantidad na 102,000 pesos. Sinabi ni Brigel na ipigahanda na ninda ang kaso niya sa sangat kontra sa nasabi mga suspitsado dalan sa pagsuwal sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Personal na binisita ni Police Regional Office 5 Regional Director, Police Brigadier General Andre Dizon, ang burol ni PSMS Alden Canario Naval sa Barangay Del Rosario, Mercedes Camarines Norte para ipaabot ang pakikidumamay asin suporta sa nabayaan na pamilya. Sa iyang pahayag, tinauan doon ni Police Brigadier General Dizon ang sakripisyo asin dedikasyon kan nasabing kasurog kap. Dugang pa niya na ang pagkagada ni Naval ang sarong pagpapahiling kung gurano kadipisil asin peligroso an sa indang propesyon. Sa ibong kaini hinagyat ni Dizon ang mga kasurugkaps, nagibuho na inspirasyon si Naval para sa mas lalong o mas maging mahigos asin dedikado sa indang trabaho na tauanin proteksyon ang publiko sa anuman na peligro. Iyan ang primero kabtang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. At talagang tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa alulod, ha? Umuwi ka ngang bata ka at maligo. Maghugas ka ng maigi ha. Galing ka pa sa bukid Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin. Baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsul tayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Ito ang dahilan kaya lamang ang may tapang pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Sayang na tama ay tunay. Itaas ang tagay, kabarangay. Drink
responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan barata sa lado nasyonal. Apisar kan aakun kan Comelec an kandidatura kan pinatalsik na Banban Mayor Alice Guho. Tinawan ni punto ni Comelec Chair George Erwin Garcia na igwang tulong eksistidong grounds o basehan para kansilaron ang Certificate of Candidacy ni Guho asin kan si Isayman na may kaparihong sitwasyon. Kaibanan sa pinag-anambita na basehan kan full body chief ang pagdeklarar sa sarong kandidato bilang nuisance candidate ang petisyon na may kamauotan na kansilaron ang kandidatura dahil sa edad, nasyonalidad, asin registrasyon bilang botante, seriman ang desisyon kan ombudsman na nagdiskwalifika sa sarong kandidato na magdalagan sa posisyon sa gobyerno ni Nabang Buhay. Sigun kay Garcia, Serarom kan Republic Act 6770, ang desisyon kan ombudsman, iyo ang immediately executory. Ginibo kan Comelec Chief ang pahayag matapos sabiyon kan legal counsel ni Guho na si Attorney Stephen David na pigdalauman ang formal na pagsumiter ng kandidator ni Guho sa ultimong aldaw kan COC filing sa aga para magkandidato giraray bilang alkalde kan Bamban Tarlac sa likod kan patong-patong na kaso kontra sa iya asin sa ngunyan nakakulong paman giraray sa karasel. Posibleng ulangon kan Department of Justice o DOJ ang plano ni dismiss Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na magsumitir ng Certificate of Candidacy para sa pagkandidato giraray sa iyang banwaan. Sa sarong entrevista, kinumpirmar ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang nasabing plano para ulangon na sa giraray makadalagan ang dating opisyal sa pagka-alkalde. Enot nang kinumpirmar kan kampo ni Alice Guo sa paagi kan sa iyang abogado na si Attorney Stephen David na sumitiran sa iyang kliyente nin COC. Sa masunod na simana, tinaawanin doon kan kampo ni Guo na wala ng pinal na desisyon ang korte sa citizenship kan sa indang kliyente kaya pwede pa ining magkandidato. Mantang nagtutubod si Remulla na wala ng diretsyo si Alice Guo na maghagad nin re-election. Enot nang nasabit ang pangaran ni Guo sa illegal na operasyon kan pogo sa iyang banwaan. Asin pigsasabing saro siyang espiya kan China. Padagos man na pinahimuti ni Guo ang pagkakaimbwelto kaini sa illegal na operasyon kan Pogo asin pagiging spy kan China. Sigun man sa Commission on Elections, wara sindang poder para kansilaron ang COC ni Guo lalo na pagbako man convicted sa iyang mga kaso. Kapartido man sana ni Senate President Chis Escudero ang gusto magsalida sa sayang pwesto.
Ini ang pahayag ni Senador Cynthia Villar, pero di man nagtaonin karagdagan na detalya pero sa pagkasabing lalaki ang gustong magsulot sa pwesto ni Escudero. Si Escudero, miyembro ka Nationalist People's Coalition, siya nagkipagkoalisyon sa ibang faction sa Senado para salidaan si Senador Juan Miguel Zubiri bilang Senate President kan Mayo. Si Senate President pro tempore Jinggoy Estrada ang enot na nagbulgar kan uring-uding sa pagbalong kudita kay Escudero. Alagad, pinimutikan man ni Estrada ang plano niyang salidaan sa pwesto ang Senador. Bago mag-adjourn ang session kan Senado kan Setyembre, sinabi ni Escudero na mantenidong chismisa na ang bigkasabing kudita kundi ini magtatrayumpo. Positibo ang naging reaksyon kan liderato kan Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV sa naging dalagan kan mga nakalihis na aldaw sa pagsumitir nin Certificate of Candidacy as in Certificate of Nomination and Acceptance para sa nagraraning 2025 midterm elections. Sigun kay PPCRV National Coordinator Arwin Serrano, na kontento ang sa indang grupo sa effort kan Commission on Elections o COMELEC asin pagkakaiguanin bukas asin silag o transparent kaini. Mas magayon ngunyan sigun sa iyaan proseso kumpara kan mga nakaaging filing nin kandidatura. Hanga man si Serrano sa naging liderato ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Siniguro man kaini na mantinidong bukas an sa indang grupo sa anuman na magiging obserbasyon kan media para maging matiwasay asin onesto ang 2025 midterm elections. Kaibanan si Caloocan Bishop asin CBCP President Virgilio David sa 21 na pili ni Pope Francis na maging bagong kardinal kan simbahan Katolika. Ginibo kan Santo Papa ang anunsyo sa iyang misa sa Vatican. Gigibon ang installation kan bagong kardinal o pigapod na consistory sa maabot na Disyembre 8 bago ang pagbukas kan Jubilee Year kan 2025. Yun na ni ang kasampulo na consistory na ginibo kan Santo Papa sa laog nin 11 taon niyang termino. Poon kan 2016 naging obispo kan Diocese of Caloocan na hali sa pagiging auxiliary bishop kan Archdiocese sa Pampanga si David. Kan 2019 kan makuha ni David ang suporta ni Pope Francis asin dahil sa narasibing mga patakot sa buhay alis sa mga pagbabatikos niya sa war on drugs ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Ang 65 anyos na si David ang ikasampulong Filipino Cardinal. Ang mga Cardinal iyo ang traditional na pigapod na Princess of the Church na nagsiserbi bilang advisor sa Santo Papa. Pero ang pinakatrabaho ninda iyo mag-atendir sa conclave kung sa insinda mailihir nin bagong Santo Papa in kaso magadan o dahil na pwede ang Santo Papa. Sinabi kan Santo Papa na ang paglisignar niya sa mga bagong kardinal hali sa mga iba-ibang nasyon, nagpapailing siya na kan koneksyon kan Vatican sa mga iba-ibang local diocese. Daing Pinoy na lunad ang oil tanker na inatake kan Houthi militia na suportado kan Iran sa Red Sea sigun sa Department of Foreign Affairs o DFA. Sigun kay DFA Undersecretary Eduardo De Vega na matapos nindang i-check, maswerte na daing Pilipino sa pinakabagong pag-atake. Sinabi ni De Vega na ang mga Pilipinong marino may diretsyo na magsayuma sa paglayag. Sinabi niyang nagpaluwas ang gobyerno nin direktiba sa mga barkong nagaagi sa Red Sea na ipaisi sa indang mga tripulante na Pilipino kung gagamito ninda ang sa indang diretsyo na magsayuma sa paglayag. Kung magsayuma ang mga ini, pwede sindang i-repatriate kan ahensya, dagdag pa kan opisyal kan DFA. Barata hali sa ibang nasyon. Nagkondukta nin air strike ang US military kontra sa mga Houthi fighters sa Yemen. Sigun sa US Central Command na yun ang mamahala sa US forces sa Medio Oriente na ang 15 strike tanganing mapaluya ang ofensiba kan Houthi rebels. Dahil ba nagtao ang Estados Unidos nin mga detalye kung guminamit sinda nin mga missile, drone o radar capabilities. Ang lakdang bilang pagbalo sa pagigibong pag-atake kan Houthi rebels sa mga barko na naglalayag sa Red Sea poon pa kan Nobyembre.
Baretang Sports, laog na sa semifinals kan 2024 PBA Governors Cup matapos daogon ang Converge 5 Rexers sa score na 109-105. Nang ibabaw si Junmar Fajardo para sa Game 5 Do or Die Games. Ninda kan magrehistro inikin 40 puntos, 24 na rebounds, 4 na assist asin 3 steals. Sa kawat na ginibo sa Naris Center sa Antipolo. Nadagdagan man in 23 na puntos asin 10 rebounds si Import AJ Anoski mantang igwang 10 puntos. Siyam na assist asin 6 na rebound si CJ Perez. Sinabi ni Beerman coach George Gallant na sa indang maaasahan nin marhay si Fajardo lalo na sa mga do or die game. Sunod na makakalaban kan Beerman ang Barangay Ginebra sa best of 7 semifinals na mapuon sa Miyerkules asin gigibuhon sa Phil Sports Arena. Ultimo sa detalles kang Baretan, kamugtakan kan panahon, nasa linya ang Pag-asa. Para po sa tuyang weather forecast ngayon na Lunes, puring namatan ng low pressure area sa distansyang 165 km sulnupan, norteng sulnupan kang Coron, Palawan. Nakapalawag niyo sa Intertropical Convergence Zone na kung saan ang Intertropical Convergence Zone ang nakaka-apekto man sa Southern Luzon, Visayas, asin Mindanao. Samantala, auring namataan man ng tropical depression sa luwaskan Philippine Area of Responsibility sa distansyang 2,540 km sirangan kang extreme northern Luzon. May kusog na doros inaharan sa sentrong nag-aabot sa 55 km per hour as may pagmusukan doros nag-aabot sa 70 km per hour. Nagiro man ini panorte sa rekasman at 25 km per hour. Ang nasambit na bagyo dahil man nilalauman na malaog sa Philippine Area of Responsibility kasi ng low pressure area hababa man ang mabilog sa sarong bagyo. Kunya na maghapon sa Kabikulan, nilalauman pa man ang mga kalat-kalat na pag-uran na sin pagkikilat pagdaguldol. Maluya sa kung sa moderatong doros na halin sa norteng sirangan ano matian kasi ng mga kadagatan magiging banayan hanggang sa katamtaman ang pag-alon. Tinatay nga kuwat kang temperatura sa maghapon, 24 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang saldang masirang alas 5:35 ngunyan aga, masulop at dyan alas 5:31 nin hapon. Aliniti sa DOST Pag-asa, Ariel Samucho. Yan mga tugang nga detalles kan mga Bareta ngunyan na Lunes. Sa pangaran kan mga pagiriba, Mardila, Angel Mustasa sa Newsbase. Ramer Tanay sa lado technical si Riman Pag-asa. Kami ang nagatod kan Bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Edwin Taral nagsasabing salamat kan sa inyong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Ang lahat akubado na yan sa pag-uswag kita mag-iribahan, makatao maka-Diyos matinabang yan si Giselle Salceda, mga tugang sa tong malalauman sa pagserbisyo, programang salud asin pang turismo, programa kang test asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa para